Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur-dulur, kembali lagi bersama channelnya Hermawan Alvaro channel 2. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya lur. Selamat sore semua ya. Ojo di share ke channel semua ya lur. Boy-boynya Basuri bang, Basuri. Masuk. M Jaya lur. Masuk. Coba lagi AM Jaya ya lur. AM Jaya itu dari sana. Tolet bakso ya AM Jaya. Ini 500 TI lur. Ya benar. Pada Bang, Basuri bang. Ada truk sawit lur. 2 unit truk sawit menuju ke PT Sun atau Brabasan. Nih. Dia bocil. Di sana ada bis lur. Bis apakan ini namanya? Puspa Jaya, Puspa Lestari. Di sana komplainer. Wih, namanya. Ya sore ini. Kok keting aku rame men. Alden Putra. Yo. Dino Bakti lur. Kok keting aku kok rame men. Kok mau iki kok rame men, aku heran aja. Yo ini mau kemana semua ini? Kok keting aku, ada merah putih ya. Nih ya Pahala Kencana. Krim ini namanya, krim lur. Krim. Kan derek mobil gelembang ini. Tuh, krim. Dan ini lihat. Mantap kan? Nih lur. Sampai dia. Nih. Yo ramenya. Masuk ini dia. Habis Epesian. Nih. Enggak telat kan? Ada. Boy. Wah, aku diguyu Pak Detelo cara iki. Pak Detelo. Cara iki gak usah diguyu, aku sing konten Pak Detelo. Kok geting aku kok iso diguyu. Karo channel Dirpel Telo diguyu aku kok karo komenku ya. Dari sana ada Dino. Tiga susu. Oh, bos. Ini ada laptop warna hijau lur. Ini ada TI lagi lur. Tuh Braga. Hai lur. Yo sore-sore banyak ngobrol ya. Sampai dulur. Biar semangat bang. Nih sangat ramai ya lur. Jelas ini ki banyaknya lur. Itu Euro 4 ya, aku tahu Euro 4 itu lur. Euro 4 ini ya lur. Yo.
Kuplung ini. Weh, Euro 4 itu lur. Euro 4 dulur-dulur. Itu ya, Euro 4. Nih, Euro 4. Yo, Pak Eko masuk. Euro 4 ini lur. Nih, sampai dia. Baik. Udah komplek dari arah Palembang, sangat ramai ya lur. Tuh. Kok keting aku. Pelan-pelan Pak supir. Ganjel toh, ganjel toh. Enggak bayar toh karo ini ki lur. Bayar enggak? Bayar enggak? Biarin berarti saya lemah, biarin. Ini seru konten. Biar dapat duit. Nih. Ya. Kok keting aku kira ini. Ini. Kompai dia, kompai dia ini. Hanya yang kompai sore-sore ini ya lur. Nih kompai lagi nih. Dapat basuri Rene oh. Rene oh. Basuri bang. Udah terus tes. Sini TI nih yang lewat tikir. Palembang ada kantor. Goyang Sam Danu. nih dia ini mobil ada apa ini, tahu di komentar ya, nggak tahu. Kuplung ini ya nih tajam Bayu, keren banget ini mobilnya, giganya lur, lihat keren banget. Isuzu Sumber Waras Putra lewat ya. Ayo kompoy dia. Wah, ini masih baru ya lur. Dari sana ada merah putih Isuzu. Masuk Ya lah. masuk ya. Nih ada merah putih. Merah putih lohan puso warna kuning. Nih lur. Ada Pertamina lur. Nih. Ya. Tuh. Ada bocil ini animasi YouTube. Ya, benar nih. Ini nopok warna putih, warna hijau, maaf salah ngomong. Gitu. Ada mobil mandan alat berat lagi lur, alat berat. Nih, jamnya tinggi, ini 500. Basuri bang, basuri. Supirnya mbak ya. Dino 500 Ti bak ya. Sorry aku wahing tuh dulur. Nih kompai dia, kompai lur, tuh dulur. Kompai. Tuh. Ayo. Nah, sampai kan dulur. Dah.